Life is a journey. La vie est comme un long chemin. Un chemin que any esserit jamais vraiment. Parfois, Illinois est droit et facile. Le soleil brille, et tout semble simple. Parfois, Illinois devient difficile. Le ciel est sombre, et le vent souffle fort. Un jeune a marqué sur ce chemin. Il s'appelle Daniel. Daniel n'est pas différent des autres. Il a de rêves, de grands rêves. Il imagine un vie meilleur, un vie différent. Mais il a aussi de peurs, silencieuses et profondes. Chaque matin, Illinois se réveille avec une question. Est-ce que je vais réussir ma vie? Il n'y connaît pas la réponse. Mais il avance quand même. Un jour, après l'école, Daniel rentre chez lui lentement. Il regarde les gens autour de lui. Certains rient, d'autres parlent avec confiance. Tout le monde semble savoir où aller. Mais lui, il se sent perdu. Pourquoi je ne sais pas quoi faire, pense-t-il. Pourquoi je doute toujours. Ces pensées restent dans sa tête, comme un bruit constant. Le soir, Illinois est seul dans sa chambre. Le silence est lourd. Il regarde par la fenêtre. Le ciel devient sombre, les étoiles apparaissent. Dans ce moment calme, il ressent quelque chose de profond. Un mélange de peur et d'espoir. Il ne comprend pas encore. Mais quelque chose en lui veut avancer. Les jours passent. Daniel commence à changer lentement. Il décide de faire une petite chose chaque jour. Just un. Un jour, Illinois lit une page d'un livre. Un autre jour, Illinois écrit ses pensées dans un cahier. Un autre jour, Illinois marque seul, sans téléphone, en silence. Au début, c'est difficile. Son esprit veut erreur. Mais il continue. Ce n'est pas grand. Mais c'est réel. Et chaque petit pas compte. Un jour, Illinois tombe. Pas physiquement. Mais dans son esprit. Il écoute dans quelque chose d'important. Un test, un objectif, un rêve. Il se sent vide. Fatigue. Perdu. Il se soit et ne bouge pas. Je ne suis pas assez fort. Dit-il doucement. Peut-être que je ne peux pas réussir. Le temps passe. Et il reste là. Les minutes deviennent des heures. Pousse, un petit voix apparaît dans son cœur. Continue. Daniel ne bouge pas. La voix revient, plus claire. Continue, tu es plus fort que tu penses. Il ferme les yeux. Il respire profondément. Il pense à ses rêves. Il pense à la personne qu'il veut devenir. Et lentement. Il se lève. Pas avec force. Pas avec confiance. Mais avec courage. Ce moment change quelque chose en lui. Il comprend que tumeur n'est pas la fin. C'est une partie du chemin. Le courage ne signifie pas tumeur. Le courage signifie se relever encore et encore. Les semaines passent. Daniel devient plus calme, plus patient, plus discipline. Il ne cherche plus la perfection. Il cherche le progrès. Chaque jour, Illinois avance un peu. Même quand il n'en a pas envie. Et petit à petit, il commence à croire en lui. Un matin, Illinois se réveille tôt. Le soleil se lève doucement. L'air est frais. Il marque sur son chemin habituel. Mais cette fois, quelque chose est différent. Le chemin n'est pas change. Les difficultés sont toujours là. Mais lui, il a change. Il ne fuit plus ses peurs. Il les regarde. Il avance malgré elles. Il comprend que la peur ne disparaît pas. Mais qu'on peut avancer avec elle. Avec le temps, Daniel devient plus fort. Pas seulement physiquement, mais mentalement. Il devient plus calme dans les moments difficiles. Plus concentré dans son travail. Plus reconnaissant pour les petites choses. Un jour, Illinois s'arrête et regarde derrière lui. Il voit tout le chemin parcouru. Toutes les difficultés. Toutes les fois où il a voulu abandonner. Et toutes les fois où il a continué. Un léger sourire apparaît sur son visage. Il comprend enfin. La vie n'est pas en course. Ce n'est pas une compétition avec les autres. C'est un voyage personnel. Un voyage pour apprendre. Pour tumeur. Pour se relever. Et pour grandir. Et même si le chemin est encore long. Même si il reste de défis. Daniel n'est plus peur comme avant. Il avance avec confiance. Pas parfait. Mais suffisant. Et en marchant, Illinois pense. Chaque jour est une nouvelle chance.
Chaque difficult est un lecken. Et chaque petit pas construit quelque chose de grand. Il lève les yeux l'horizon. Et avec un cœur plus léger. Il continue de marcher. Avec patience. Avec courage. Avec espoir. Parce qu'il sait maintenant. La vie n'est pas facile. Mais elle est belle.